Hwnkhe naibaigadi khe chini. Omo khai tok bahan, tohan, oro senwi, omo plastic ni takari kotorma, takari pungtwtwi senwi, omo khai aa baja tabuk, pukhur ban twi ranmani somoi kg 100 simo chwng sesa tongmani. Tei baksa tongo ang oro norokno phunuk drop, norokno phunuk drop se ang oro phunugo. Oro ada ser chwngano tei ada ser abo tongo karaio muitugo no. Omo khai songjakya kwthwng tohan. Abo baja khai chao chwng, baja khai narwgo tei songwi bo chao chwng, jotoi kwnwi khoroknwi khoroktham se ba chini nogo borok kwrwi. Khe chwng abo hai kheno oro no tohan senwi dam kwlai kg o 200 se hwnkhe bo senwi tubkha. Hwnkhe ang oro kiya se nang phunugo, oro sesa swk wngano tei sesa jaga tongo, phunuk drop se joto phunukya. Omo khai aa baja khaijak asta asta, nahadi bwswk thas wngwi tongkha, iko nahadi thas wngwi tongkha aa baja, nahadi. Hwnkhe omo khai tohan songya khomo songnai tabuk chwng, nahadi. Iko tok bahan, iko mo bo nahadi, aa baja cherem cherem khlaijak. Hambai aswk nang swrwng nai tongdi, chamorok khe norokno phunukya, tobo obo simi se phunugo norokno. Hambai aswk nang sitwng.